Well, my friends, allergic cough. Allergic cough is very difficult to cure. Any allergic manifestations, allergic cough, allergic skin disease, allergic rhinitis, it is very difficult to cure because there is the antagonistic relation between the body, the vital force, the immune force. Because there is antagonistic relation between the body immunity and the external forces. That's why it is very difficult to cure. And these allergic manifestations appears in the form of skin disease, rhinitis, dyspnea, asthma, breathing distress, and so on. The external forces are known as allergen. And allergen are different kinds. It may be food, it may be air, it may be cows, it may be dungs, it may be clothes, it may be bait, mites, and so on. It may be flowers, it may be pollens, and internal, the fighting source is only one, that is body immunity or vital force, physiologically, the lymphocytes, the T lymphocytes, etc. যারা ইংরেজি বোঝে না আমার পট করে ইংরেজিতে এসে যায় তো যেটা বলতে চাইছি যে শরীরের রোগ শক্তির সাথে বাইরের একটা যুদ্ধ এটাকে বলা হয় অ্যালার্জি। সো দেয়ার আর ডিফারেন্ট কাইন্ডস অফ অ্যালার্জি, বিভিন্ন রকম আছে। আমরা বলেছি চর্মরোগ হতে পারে, কারো সজনের ডাঁটা খেয়ে কাশি হতে পারে, কারোর নারকেল গাছের পরাগ রেণু থেকে, কৃষ্ণচূড়া গাছের পরাগ রেণু থেকে হাঁপানি হতে পারে, কারোর বিড়াল নিয়ে শুয়ে থাকে তার শ্বাসকষ্ট হতে পারে। এসব বাইরের এসব ফোর্সগুলোকে বলা হয় অ্যালার্জেন, আর বডিকে বলা হয় ইমিউনিটি। এই দুজনের লড়াইকে বলা হয় অ্যালার্জি, অ্যান্টাগনিস্টিক রিলেশন, বিপরীত ধর্মী প্রতিক্রিয়া। সো দেয়ার আর ডিফারেন্ট। দি জেন্টলম্যান ইজ এট অ্যাবাউট 39 ইয়ার্স, ওনার একটা অ্যালার্জি কাশি, এরকম বিভিন্ন কী কারণে। এখন এই অ্যালার্জি অ্যালোপ্যাথিতে টেস্ট করা হয় যে কী কারণে হচ্ছে, অনেক রকম কারণ ধরা হয়, কিন্তু সব কারণ বাদ দিয়ে আজকের দুনিয়ায় চলা মুশকিল। যেমন রাশিফল দেখে পেপারে কেউ দিনে বেরোতে পারবে না, উত্তরে বারণ, দক্ষিণে বারণ, পূর্বে নাস্তিক, তাহলে সে কাজই করতে পারবে না। তেমনি ওই রকম ওই খাবারের লিস্ট দেখে গম বারণ, বারিশ বারণ, জামা বারণ, কাপড় বারণ, জাঙ্গিয়া বারণ, সেটা তো চলতেই পারবে না। সুতরাং দ্যাট ইজ নট দ্য ফ্যাক্টর অ্যান্ড দ্যাট ইজ নট দ্য ক্রাইটেরিয়া ফর হোমিওপ্যাথিক ট্রিটমেন্ট. So the main basic formula is treat the patient as a whole, the vital force, the immune force, the immunity of the patient, the vitality of the patient, the inner man, the internal man, the holistic man. So মানুষটাকে চিকিৎসা করতে হবে, and that formula is done by homeopathy every day since 1810 from Hahnemann's time and nowadays. So we treat the patient, not the disease. On considering the totality of the patient, I have found the tongue is salivated, there is mass salivation, প্রচুর লালা, জিভটা ভিজে, hurriness in every walk, in every steps of life, and his all discharges are offensive, and I prescribed mercurius 1, 2, 3, 4, next visit 5, 6, 7, and today the third visit 8, 9, 10, 11 once daily in the morning, 50 millisiemental scale of potency, my friends, and the patient is much improved. So your tongue, Dibdakhan, so this is the peculiar salivated and large moist tongue. So শুনবো রোগীর মুখ থেকে আপনার যে অ্যালার্জি কাশি আগে বহু জায়গায় দেখিয়েছিলেন, হোমিওপ্যাথিক ওষুধে 2-3 বারে আপনি অনেক ভালো আছেন, সেটা কী ওষুধ দিলাম, কেন, কী ব্যাপার, ডাক্তারদের শেখালাম, আপনার বক্তব্য একটু বলুন। আমি আগে অনেক ডাক্তার দেখিয়েছি, অনেক ভালো ভালো ডাক্তারকে দেখিয়েছি অ্যালোপ্যাথি, কিন্তু আমার ভালো হয়নি। কিন্তু এখানে আমি 2বার দেখাতে আমি আগের থেকে এখন অনেক ভালো আছি, সুস্থ আছি। So this is the beauty of homeopathy, and this shows once again the superiority of homeopathy, my friends. যারা হোমিওপ্যাথিক সময় নাক ছিটকায়, যারা বোঝে না, জানে না, তারা তাদের অজ্ঞতায় ভোগে, অজ্ঞতায় তাদের উপহাসের মূলধন, এটুকু বলতে পারে। Homeopathy is a divine art of healing gifted by the gracious God to the suffering humanity.